Jakob Janussen, illit maani siornatigut iffiorfiusimasumi allaffeqarlutit nuisinami direktøriuvutit. Nuisineq taanna oqaatinnit arlalinnit katitigaavoq imaluunniit naalisagaavoq. Qanoq taanna nassuiarsinnaaviuk? Tassa Naalakkersuisoqarfiup suliaanit oqaatsinit Naalakkersuisoqarfiup suliaanit tunngasunit naalisagaavoq. Tassa nunaqarfiit isorliit suliffissaqartitsiniarnermut tunngasut taavalu inuusuttunut tunngasut pillugit naalakkersuisoqarfiuvoq. Iffinni aalajangersimavoq ukioq 1985 inuusuttut ukiorissagaat. Aammalu tamanna Kalaallit Nunatsinnut aamma sunniuteqartussaalluni. Suliniuteqarpusi ukioq taanna inuusuttut ukiuat qanoq iliuuseqarfiginiarlugu, suut suliniutigasigit? Ukiarmi 84-imi Inatsisartut ataatsimiimmata pilersaarutigut Inatsisartunut saqqummiuppagut. Taakkununngalu ilanngullugit aningaasat millionit ataatsit qinnutigalugit 85-imi inuusuttut ukiuannut tunngatillugit atugassat. Ilaatigut atorniarpagut aningaasat taakkua inuutissarsiutinut tunngasunut aallarteriarnissamut ikiorsiissutissatut. Tassa taarsigassarsisarfiit allallu inuutissarsiutinut atorniartarnermi aallartitsisarnermilu periarfissiisarnerit saniatigut taakkua atorniarlutigik, tassa taakkua periarfissaqartitsinngiffianni Inatsisartut pingaartimmassuk 85-imi aallartittut aammattaaq ukiuni tulliuttuni sunniuteqarnissaat. Aamma taakkua saniatigut kulturimut tunngassutillit aningaasanik taakkunannganinngaanniit tapiffigineqarsinnaapput. Ukiuinnarlu inuusuttut ukiuat ammarneqarmat kultureqarnermut atuartitaanermullu naalakkersuisup neriorsuutigivai millionit taakkua akuersissutigineqareersut saniatigut 100.000-it kulturimut aningaasaliissutaasartunit tapiutiginiarlugit. Aningaasanik qinnuteqassagaanni taava qanoq iliortariaqarpa, kina saaffigineqassava? Kikkut saaffigineqassava? Ukiuinnarli, ukiup aallartilaartorli kommunit tamarmik allaffigineqarsimapput. Inuusuttut peqatigiiffii kommuneqarfimmiinniittut peqatigalugit siunertanik piukkunnarsinnaasunik katerseqqullugit. Inuutissarsiutinut tunngasunik, inuutissarsiutitaarniarnermut tunngasunik, aammalu kulturikkut siunertanik assigiinngitsunik, taakkulu inassutigisinnaanerlugit oqaasertalersorlugit, inuusuttut ukiuata allaffeqarfianut nassiuteqqullugit kingusinnerpaamik aprilip aallaqqaataani. Taakkulu kommunit kissaatigisaat takkussoriarpata ataatsimiititaliat inuusuttut ukiuannik ataqatigiissaarasut nalilerniartussaavaat siunertat sorliit inassutigiumanerlugit. Taakku ataatsimiititaliat ilaasortaqarput inuusuttut kattuffiisa sinniisaannik aammalu naalakkersuisoqarfiit Namminersornerullutik Oqartussani inuusuttunut tunngassuteqartut sinniisaannik. Maanna tassa qaammat marsi tikereerparput. Qinnuteqartunik tutsiuttoqaqarpa? Suu, ataasiakkaanik tutsiuttoqaqaarpoq. Aamma tutsiuttut saniatigut nalunngisaqarpugut qinnuteqarnissaminnik pilersaaruteqartunik ilaatigut annertungaatsiartorujussuarnik. Ukiup ingerlanerani aamma pisartussat assigiinngitsorpaalussuupput. Soorlu inuusuttut nunami allaminngaanniit, allaninngaanniit aamma katerisimaarniartut. Aamma taanna aningaasaliiffigissavisiuk? Apeqqutaavoq tassa aamma taanna kulturimut tunngassuteqarami, taakkununnga tunngassutillit qinnutaajumaartussat qanoq amerlatigiumaarnersut. Kisianni qularnanngilaq aningaasat agguaanneqalerpata taamatut pilersaarutit aamma isiginiarneqarumaartut, kisianni tassa siumut neriorsuutigereerneq ajornarluni qanorpiaq agguaanneqarumaarnersut. Tigooqqakkagut tamakkerlugit isiginnaariarlugit qanoq piukkunnartiginersut tunngavigalugit tassa nalilerniarneqartussaajumaarpoq siunertat suut aningaasaliiffigineqassanersut. Maani angalaneq aamma akisukaseqimmat millionit taakkua inuusuttorpassuummatalumi. Qanoq nalilersinnaavigit, soorlu Danmarkimi qanoq mitaava tamassuunga tungaatigut tapiisoqarpa? Naluarput qanorpiaq taamatut tapiisoqarnersoq aamma ukua aningaasat taasatta saniatigut Ataatsimiititaliat aningaasaateqarfinni ataasiakkaani qinnuteqarsimapput ilassutissanik tunissuteqaqqullugit. Tamatumilu saniatigut aamma kommunit tamarmik kajumissaarneqarsimallutik aamma aningaasanik immikkoortitsiniaqqullugit kommuneqarfimminni pisussanut atugassanik. Kisianni maannakkut erseqqissumik tusaaqanngilagut, taakkua taaneqareersut 1100.000-it imaluunniit millionit taavalu 1000-it taakkua saniatigut aningaasanik allanik tapiniartoqarnersoq. Inuusuttut ukiuat taanna 1985. Namminersornerullutit oqartussaninngaanniit kisimi aqunneqassava imaluunniit allat aamma peqataassappat taassuma assigiinngitsunik ingerlatitsinermi? Kommunit, nunatsinni kommunit tamakkerlutik kajumissaarneqarsimapput kommuneqarfimminni inuusuttut peqatigiiffii peqatigalugit 85 ingerlanerani piumaartussanik pilersaarusioqqullugit qanorlu iliuuseqaqqullugit. Tassa inuusuttut ukiuanni isuma qitiusoq una pigineqarmat inuusuttut ukiuanni inuusuttut peqataalluinnarnissaat pilersaarusiornerni aammalu qanoq iliuutsini. Eqqartorneqarsimava inuusuttut kikkorpiaanersut tassa ukiuni najoqqutaralugit appasinnerpaaq taava oqqutsinnerpaaq? Tassa aningaasat taakkua agguaassassat, qanoq agguaannissaat kommuneqarfinni ataasiakkaani eqqarsaatigalugu ukua najoqqutarineqarsimapput kommuneqarfinni najugallit 16-iniit 25 ukiullit. Ataatsimullu isigalugu paasisimavarput nunatta inuisa sisamaarterutai sinnilaarlutik taamatut ukioqartut. Tassa inuppaalerujussuupput, 16-iniit 25 ukiullit. Aningaasallu kommuneqarfinni agguaanniarnerat akunnattuussappat taakkua tunngavigikannerlugit kommunit ataasiakkaat 16-iniit 25-luunniit qanoq inoqartiginerat tunngavigikannerlugu agguaanniarnissaat naatsorsuutigivarput. Tassa sapinngisamik oqimaaqatigiissumik kommuneqarfinni agguaannissaa siunertaralugu. Ukioq 1985 inuusuttut ukiuattut pisortatigoortumik januaarip 25-anni ammarneqarpoq. Tassanilu oqaaseqartut ilagaat nunaqarfinnut isorliunerusunullu naalakkersuisoq Henrik Nielsen ilaatigullu ima oqarpoq. Ukioq manna suliffiussaaq. Tamannalu uniffigineqassanngilaq. Ukiuni tulliuttuni sulineq ingerlattariaqassalluni. Tamatumunnga kikkut tamaasa suleqataanissaannut kajumissaaqissavakka. Kiisalu qutsavigalugit ukiup matuma malunnartumik inuit ukiuattut ingerlanissaannut piareersarnermut suleqataasimasut aammalu piviusunngortitsiniarsimasut. Naggataatigut ukiup matuma iserfiginerani inuuttortatsinnut oqaatsit tulluartillugit uku tusartinniarpakka, tassalu taalliortup, atuakkiortup, inuuttunut siuarsaasup aamma naalakkersuinermi annertuumik suliaqarsimasup Aggu Lyngep 1929-mi Atuagagdliutini allaaserisimasuai imaattut. Qulequtsersimavaa Nalerput inuuttullu. Tusarsimavara ilinniartitsoq utoqqaq ataqqinartoq Qeersooq. Taassumagooq inuusuttut atuartassani iserfigigaangamigit ataqisorujussuullugit sikisarfigisarpai. Taavalu aperineqarami inuusuttunnguit taakku sooq taama ataqqitigalugillu naalagarsiorfigitiginerai. Taava akisimavoq: Tassagooq inuusuttuni taakkunani takusinnaagamiuk tassaasut palasissat, nakorsassat, eqqartuussussat, Inatsisartuni ilaasortanngortussat, ilaat ilanngullugit, tamannagooq pillugu ataqqinngitsoorneq saperpai. Taava una nangippoq: Tassalumi ilumut taamaappoq. Inuusuttut tassa maannakkut inersimasutut atorfinnik sulianillu nangitsussat ukiut amerlarujussuanngitsut qaangiuppata. Maannakkut atorfiit piniartuuneq, aalisartuuneq allallu suliffiit tamaasa atorfiit eqqarsaatigaakka inuit qimakkumaarpaat allanik inuusunnerusunik taarsertariaqassallutik. Taamaattumik nalitsinni inuusuttoormik sinniissumaataapput. Tamanna pillugu pisariaqarpoq inuiaqatigiinni inersimasuusunut suliassanilu ingerlatsisunut alapernaassallugit inuusuttut taakku kinguaartissamaatit qanoq ingerlanersut, qanoq inuusuttuunertut atorneraat piukkunnaateqarnersut piareersarnersullu. Tamanna pillugu aamma kukkuneruvoq inuusuttut isumaqassappata utoqqaat imminnut oqaaseqanngitsut. Tamannarpiarlu pillugu aamma pisariaqarpoq inuusuttut namminneq tamatuma pingasunngussaaq paasissagaat. Paasissagaat suut tungaanut ingerlagamik tassanilu piumaffigineqarnertik qanoq atsigisoq. Umiatsiaat qeqqaniiginnarunnaarlutik namminneq iputit aquutillu tigusariaqarumaaramikkit tamatumangalu piareersartutut ullut atortariaqaramikkit. Taamaattumik inuusuttumut kinaagaluartumulluunniit pisariaqalerpoq manna paasissallugu. Immitsinnuinnaq isumagaluta naalagaaneq saperpugut. Kisianni inuiaqatigiinni inuugatta kinaagaluaruttaluunniit inuiaqatitsinnit piumaffigineqarpugut akisussaatitaallutalu tamanna naammassiniassaneripput naammassissannginnerippulluunniit. Paasissavarput asuli erniusimannginnatta inuunerup nuannersui nuanniitsuilu atoriartuinnarlugit. Immitsinnuinnarlu eqqarsaatigissalluta. Kisiannili inuiaqatitsinnut iluaqutaassalluta. Soorlu illuliap qarmaasa ujaqqat ilaattut pinngitsoorneqarsinnaanngitsut issalluta. Naat ujaqqat pingaarnerit ilanngikkaluarutigilluunniit. Tassa Aggulinnguup 1929-mi taama allassimavoq. Taamaattumillu aamma tassunga atatillugu taalliaa assut nuannarisara atualaarusuppara, taalliaasa ilaanni tigusimasara. Ukiut matumunnga aamma tulluartillugu. Ukiut qaangiuttut ilinniartitaat najoqqutassaraarsi inuusuit nutaat. Oqaq amigavippoq assaat sulissapput, tassuunalu kalaallit akitsilissapput. Maannalu piorsarsimassutsimut ilinniartitaanermullu naalakkersuisoq Steffen Heilmann. Kultureqarnermut atuartitaanermullu pisortaqarfimmi politikkikkut akisussaasutut aamma oqaaseqalaarniarpunga. Naalakkersuisuni ilaasortap Henrik Nielsenip oqaasiisa kusanartut saniatigut. Inuusuttut ukiuani atatillugu allaffeqarfik uanga naalakkersuisoqarfimma ataaniippoq. Henrik Nielsenip naalakkersuisoqarfia suleqatigilluinnarlugu. Taassumalu kiisalu suleqatigiiffiliarineqarsimasup suliartik aallartilluareerpaat. Sulinissamik kaammattuut annertooq aallartinneqarsimavoq, soorlu kommunit tamarmik saaffigineqarsimallutik inuusuttut ukiuannut atatillugu suleqatigiissitanik nunaqarfinni illoqarfinnilu tamani pilersitsiniaqqullugit. Nalunngilarput suleqatigiissitat taamaattut amerlaqisuni pilersinneqareersimasut allallu pilersinneqalersut. Naammanngilarmi qitiusumiit iliuuseqarutta suliarli aatsaat iluamik ingerlasinnaassaaq najukkani inuit pingaartumillu inuusuttut suleqatigilluinnaraanni. Neriuutigalugulu kissaatigaara inuusuttut sapinngisamik amerlanerpaat inuusuttut ukiuanni assigiinngitsutigut suleqataalluarumaartut. Taamaappami aatsaat inuusuttut ukiuanni suliassat aallartitallu tassaassammata inuusuttut namminneq ilusilersugaat, soorluttaaq tamanna allaffeqarfiup tungaanit anguniarneqartoq. Kissaatigaarattaaq inuusuttut ukiuanni suleqatigiissitat aallartitaat aamma ima pitsaatigalutillu pissanganartigiumaartut ukiup naanissaannaanut ingerlanatik kingunissalimmik ingerlaavartumillu inerititaqarumaartut. Isumagisinnaanngilarpummi inuusuttut ukiuat ukiumi ataasiinnarmi sunniuteqassasoq. Ukiusariaqarporli inuusuttut pillugit politikkip Inuusuttut kissaataannit pisariaqartitaannillu aallaaveqartup aallartiffia. Naggataatigut oqaatiginiarpara aalajangerama aningaasat kulturikkut suliariniakkanut tapiissutissatut Inatsisartut immikkoortissimasaasa ilaat 100.000 kronit immikkoortissallugit inuusuttut kulturikkut 1985-imi suliniutaannut tapiissutissatut. Tulliulluni oqaaseqartoq tassa Peter Grønvold Samuelsen, peqatigiiffimmi Sorlammi siulittaasuusoq. Sorlak pilersinniarlugu suliniuteqarnitsinni inuusuttut ukiuat aggersoq aamma eqqarsaatersortarfigisimavarput. Taamaalillutalu inuusuttut atugaat aamma soqutigalugit misissugaarniarsimallutigit. Tamaviaarussimavarput 1984-imi siunnersuisoqatigiiffik Sorlak pilersinniarlutigu. Tulluartuutikkatsigu inuusuttut ukiuat uagut ukiorput peqatigiilluta tamatta soqutigisat assigiinngikkaluartut uniffiginagit aammalu naalakkersuinikkut isummat minnerunngitsumik uniffiginagit tamatta ataasioqatigiittumik Kalaallit Nunatsinni inuusuttut ukiuat nalliussiffigissagipput. Aammali oqartariaqarpoq nalliussiffigiinnarnagu kisianni inuusuttut ajornartorsiuterpassuugut maannakkut taakkartornianngisakka. Aaqqiissutigisinnaasaannik assigiinngitsunik eqqarsaatersorluni aammalu qanoq iliuuseqarnikkut akisussaasut pisortat aningaasaliisartut siunnersuuteqarfigisarlugit aammalu qanoq iliuutsinik takutitsiffigisarlugit sunnerniarnissaat sulissutigissallutigu. Nunatsinni peqatigiiffippassuaqarpoq inuusuttunut sammisaqartunik. Aammalu tamakkua suliniutaat assigiinngitsorpassuit tassaapput sunngiffimmi sammisaqartitsiniarnermi annertoorujussuarmik sunniuteqartut. Taamaattumillu oqartariaqarluni inuiaqatigiinni mikinngitsumik kulturikkullu aammalu suliniutitigut allatigut ikiuutaasut pingaartumillu aamma meeqqanik inuusuttunillu perorsaaffiusut ilaatigut annertunerpaamik sulisoqarlutik akissarsiassat eqqarsaatiginagu sulisunik. Inuusuttut ukiuata toqqammavia silarsuaq tamakkerlugu aallaavia eqqaassanngilara, eqqaaneqallatsiarmat aammalu tusaatitsigut tusaatinilu allani ersersinniartarsimagatsigu. Aamma sivitsorsaatigissanngilakkit Sorlaap tungaaninngaanniit ukiortaami suliniutit assigiinngitsut ingerlakkumallugit saqqummiussagut. Taamaattorli eqqarusunnarpoq tassa qanorluunniit aningaasanik tapersersuigaluaraanni amigarmat inuusuttut ullumikkut ajornartorsiutaat qaangerniassallugit. Ajornartorsiutit aallaaviit naqqanut pulaffigisariaqarput aammalu inuusuttut peqatigalugit pingaartumillu ajornartorsiuteqartut kiisalu suliniaqatigiiffii peqatigalugit aaqqiiniutinik oqaloqatigiittoqartariaqalerpoq. Isumaqatigiilluni aaqqiissutissanik piviusorsiortumik oqaasiinnaanngitsunillu angusaqarnissaq siunertaralugu. Inuusuttut ukiuat, inuusuttut namminneq ukiorissuaat aammalu suliniutinik assigiinngitsunik suliaqarfigalugu taamaattumik periarfissaq manna iluatsillugu maani Nuup avataani sineriassuatsinni isorartoqisumi inuusuttut ipput. Tamakku aamma sulilluarnissaannik kissaallugit iluatsillugulu una uparualaarusullugu tassa illoqarfiit avataanni nunaqarfiit inukittunnguugaluarlutik kisianni aamma inuusuttorpassuartaqarput. Tamakkulu sunngiffimmi sammisassaqartitsiniarnermi aamma ajornartorsiuteqarput mikinngitsumik torlulaartaatigisaraluarpaat kisianni arlaatigut sammisassaqartitsinerup tungaatigut ikiorsiiffiginissaat aamma manna iluatsillugu tusartikkusunnarpoq. Aammalu ukiup ingerlanerani imatut naapeqatigiittarnerit pisarnissaat politikerit inuusuttullu peqatigiillutik isumasioqatigiittarnissaat kissaatiginassaaq neriulissaarlu iluatsittarnissaat. Qujanaq. Ukiuni makkunani spejdereqarnerup ingerlaasianik nassuiaateqareerluni Louise Petersen ima naggasiivoq. Spejdereqarnermi peqatigiinneq nakooqutaasarsimavoq ilutsinni aamma inuiaqatigiit ineriartorneranni peqataajuarusuppugut. Siunertarpullu eqqisseqatigiinnissaq nunarsuaq tamakkerlugu spejderiusut aamma atorluarparput atortuarusullugulu. Naggataatigut inuusuttorpassuit pilluaqqujumavagut neriuutigaarpullu ukiorisartik atorluarlugu atukkamik tungaatigut tusarneqarluarlutik atorluarumaaraat aamma ukiuni aggersuni. Inuiaqatigiit ineriartorneranni peqataasa eqqisseqatigiilluta. Maannalu aneriarluta illoqarfimmi angalaarluta inuusuttunik naapitsiniariarta apersulaarniarlugit. Inuusuttut ukioq illit sumut ilarniarpiuk? Aasukkiaq. Naluara sumut atussallugu. Tusartarpammi 1985 inuusuttut ukiorimmassuk? Ja, tusartarpara. Pilersaarutimmi? Pilersaarut, imatorsuaq pilersaaruteriagana. Makkua allat pilersaarutaat tusartarpigit? Tusartarpakka kisianni uanga soorlu soqutigisorsuunngikkaluarpara. Asuk. Inuusuttut ukioq illit sumut atussavarpiuk? Sumut atussanerlugu eqqarsaatiginngilara suli. Arlaannik peqataaniassimaarpit? Soorlu sumut? Soorlu nipilersortut unamminissaannut. Naa, tamakku iluamik suli eqqarsaatigisimanngilara sumut atorneqassanersoq atussanerluguluunniit. Kisianni tusartarpara suniassamaarnersoq inuusuttut ilaat. Kisianni sumut atussanerlugu eqqarsaatiginngilara suli. Illimmi? Apeqqutaavoq tassa aasaq manna maannakkut eksameneqareerutta. Taava sinnera nalugallarpara kisianni Kalaallit Nunaat immaqa qimakkallarlugu Tuluit Nunaat ornikkusuppara ukioq ataaseq imaluunniit ukiut marluk. Oqaatsitigut ilinniarfigiartorlugu. Allamik eqqarsaateqarnikuunngilaq. Inuusuttut ukioq illit sumut atussavarpiuk? Asukkiaq sumut atussanerlugu naluara uanga. Qanoq iliorniarnerpunga. Tusartarpigit pilersaarutit assigiinngitsut sunaanersut? Naamik, tusagaqarnikuunngilanga imatut raatiukkut tusarnaarneq ajorama. Inuusuttut ukioq sumut atorniarpisiuk ilissi? Inerniarpugut. Naa, ilinniarparput ukioq manna inuusuttut ukiuanni naammassissavarput. Nalumarluulluta. Aa, pilersaarutit tamakku tusartarpisi suunersut inuusuttut ukiuanut tunngasut? Sukkut tamaat tusallattaartarpagut. Taamanna soorlu kingullermi atuagalliutini inuusuttunut unammisitsiniartut nipilersornermut. Tamakkorrajuit sukkut tamaat tusallattaartarpagut. Kisianni annertunerusumik pilersaarutit imanna saqquminnginnermik. Inuusuttut ukioq illit sumut atussavarpisiuk? Uanga isumaqarpunga inuusuttut ukioq inissaqartitsiniarniarneranut inuusuttunut. Inissaalernermut. Oqaatigineqassasut taanna? Suu, pingaarnerpaamik. Pilersaarutit suunersut aamma tusartarpisigit? Suu. Qanoq iliuuseqarnissaq ukiuni tassani? Tusallattaartarpunga. Peqataaffigisavisi arlaat? Tassa. Illimmi? Aamma uanga taama isumaqarpunga. Taama isumaqarpusi. Qujan. Kusanaqisooq, nakkoreqisoq, kisiannili atorneqarani uninngaannartoq. Siunissaqarpa akuerisava, qinnutiminut nunamini inuusunnerminut. Siunissaqarpa akuerisava, qinnutiminut nunamini inuusunnerminut. Isigissimavoq ipilersutut nukittartuni siunissami, qanoq innissaq nammineerluni nalugamiuk. Inuppassuillumi illoqarfimmi ersilersoq.